Bana ba Nzambi, muoyo wenu. Tudi ne disanka bua kupetangana lelu. Bua kutendelela kabidi mu muakulu wetu wa Tshiluba bu mudi tshilele. Tudifilayi ne mioyo yetu yonso mu bianza bia Nzambi tshikondo etshi tudi tutendelela. Eyo, bana ba Nzambi, muoyo wenu kabidi ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu bonso buenu mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Ne disanka bua kupetana kabidi lelu wa matuku atanu a ngondo wa tshitema bu mutuakamana kudisuika bua kutendelela mu muakulu wetu wa Tshiluba. Nunku tudifilayi bonso. Mamanyisha atudi nawu mbua se misangu yonso panudi numona butudi tunusengelela mbua se nutamba kunanga bua bena biamua bamone bua se bulelela bantu badi badifile mu kumvua kua kutendelela eku. Nunku Nzambi ikala netu, nyuma atulombole. Nunku bua mamanyisha makuabo, tudi amu ne dibungama tshitupa bua mulunda wetu Mukalenga Abe Leon Mubikayi utudi nende kunu ku Canada wakushangana ne buloba mu matuku a ngondo 25 ngondo wa mukulu eu. Nunku tudi tuelangana meji a kumufila mu musoko wa kashidi. Nunku ne muanetu Emmanuel kabidi wakatushiya muomumue. Tutu siya misuka yabo munda mua tshianza tshia Nzambi, bana bikisha mu muaba udi bansantu bonso bikisha too ne ku dituku diadio. Nunku netulombe Nzambi katataka bua kubikila nyuma bua nyuma atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kumvua kua diyi mene akangule mitshima ya bantu bonso. Tulombayi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tudi kumpala kuebe katataka. Dituku edi tuakamana kudishiya munda mua tshianza tshiebe bua tuetu kukutendelela muakulu wetu. Tutukusengelela bua ne utupeshe nyuma webe, nyuma atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kuujingulula mene, bua ne nyuma akangule mitshima ya bansantu bebe bua bakidile diyi edi ne disanka. Tutukulomba nunku mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Bana ba Nzambi, netubale mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Muambi, mukanda wa Muambi mukanda wa Muambi chapitre isatu mvese wende wa kumudilu too ne kudi mvese muanda mukulu. Nunku netubale mu dina dia Kristo. Diba didiku bua malu onso, bualu bua tshintu tshionso tshidi ne tshikondo tshiatshi. Ne bualu buonso budi ne diba diabu muinshi mua diulu kabidi. Tshikondo tshia kuledibua ne tshikondo tshia kufua, tshikondo tshia kukuna bintu ne tshikondo tshia kubipola, tshikondo tshia kushipa ne tshikondo tshia kuondapa, tshikondo tshia kubutula ne tshikondo tshia kuibaka. Meme nintamba kuimanyina anu mu mvese muisatu, kadi bakuabu nebaye kukuabu konso eku too ne ku wa muanda mukulu. Tshikondo tshia kushipa ne tshikondo tshia kuondapa, tshikondo tshia kubutula ne tshikondo tshia kuibaka. Edi ndi dia Nzambi. Amen. Nous allons lire aussi dans le livre d'Ecclésiaste, chapitre 1, chapitre 3, versets 1 à 8. Hein. Je vais lire versets 1 à 3, mais les autres peuvent continuer. Il y a, il y a un temps pour tout, un temps pour toutes choses sous les cieux, un temps pour naître, un temps pour mourir, un temps pour planter, un temps pour arracher ce qui a été planté, un temps pour tuer, un temps pour guérir, un temps pour abattre, un temps pour bâtir. Un temps pour abattre, un temps pour bâtir. C'est la parole du Seigneur. Amen. Bamana kumvua kubala kua mukanda wa Nzambi kumpala kua kujungulula, netumvue musambu. Ngele meji tukabelele musambu eu bikondo bikuabu, nunku netumvue kabidi kumpala kua kuanji kumvua kujingulula kua Diyi dia Nzambi. Eyo, bana ba Nzambi, twakumvua musambu mutuimbila kudi tshisumbu tshia Tatu Kasenda ne Tatu Likangu. Misambu yabu idi tukashi misangu ya bungi. Bamana kumvua kubala kua mukanda wa Nzambi, ne tu tudi mu tshitupa tshia kujingulula. Tuakubala mu mukanda wa Muambi shapita isatu mvese umue too kudi muanda mukulu, kadi tuakuimanyina mu mvese muisatu udi wamba ne, tshikondo tshia kushipa ne tshikondo tshia kuondapa, tshikondo tshia kubutula ne tshikondo tshia kuibaka. Bana ba Nzambi, di dietu dia lelu didi pa bualu bua kuibaka. Lumingu lushale tuakuakula pa bualu bua misioni ya Nehemiya yakadi bua kuibaka, kadi tuakutamba kuimanyina menemene bua kumanya bua ne kumvua mushindu wakadi mission yende. Kadi lelu tudi tuamba pa bualu bua kuibaka, tshikondo tshia kuibaka ne kulongolola. Bu mudi mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Muambi wamba se, kudi malu onso adi ne tshikondo tshiawu, kudi tshikondo tshia kushimbula, tshikondo tshia kunyanga, ne tshikondo tshia kuibaka ne kulongolola. Nunku diyi dietu didi pa bualu bua tshikondo etshi ntshikondo tshia kuibaka ne kulongolola, bualu bua diyi dia Nzambi dindi nyisha nangananga ndi nyisha bua tuetu bena ditunga dia Congo badi mu Congo ne aba bonso badi batangalaka mu matunga a babende. Etshi ntshikondo tshia kuibaka ne kulongolola. C'est le temps de construire et d'organiser ou le temps d'organiser et construire. Bana betu tshimuanji kubuela mu tshiena-bualu ndi mumanye bua ne bonso betu badi bakuabu bakulumpa bambila kuetu ne Bakulumpa mbelela kasumuinu bamba se, Kapumba kuna nsanga, sanga ashala tshimuenenu tshiebe. Kapumba kuna nsanga, nsanga ashala tshimuenenu tshiebe tshikondo tshia kuibaka. Tshikondo tshikuabu nakadi ntangila bindidimbi ku bisanji bitudi tubikila ne television. Meme kumona mukalenge wa ditunga Felix Tshisekedi bamuela makonka kudi ba bikumambila batudi tubikila ne ba journaliste bikumambila bia Top Congo. Bakamuela dikonka ne biwi diba adi kavua muanji kuikala mena mukalenge nansha. Bakamuela dikonka ne biwikala wa kuangata bukalenge Dishilangana kayi dikalaku pankatshi penu ne aba bine banudi nujinga bua bumbuke? Diandamuna diende diakatamba kunsankisha, bualu wakamba ne, Tuetu katuena tuangata bukalenge bua kudivuija babanji nansha. Tuetu netuangata bukalenge bua kulongolola ne kuibaka, mbua se bana badi balua kunyima bamone midimu mimpe ituakuenza. Pakambedi yena akavuluka mu lusumuinu lua bankamue ne kapumba kuna nsanga sanga ashala tshimuenenu tshiebe. Tshia buena tshina kuamba ne un langage d'un homme d'État qui pense aux générations futures. Wakandamuna wamba ne tuetu katuangata bukalenge katuena tulua bua kudienza babanji, kadi netulua bua kuibaka ne kulongolola. Bua bana bonso badi balua kunyima bamone midimu yetu mimpe ituakenza. Tshikondo tshia kuibaka ne tshikondo tshia kulongolola. Ntshikondo kayi tshidi bantu balongolola ne bibaka mene? Bua diyi edi kuibaka patudi tuamba ne malu onso adi ne tshikondo tshiawu. Bantu badi balongolola malu anyi bintu padibi binyanguke. Tshilejilu, padi njila anyi nzubu minyanguke, bantu badi ne lutatu bakeba anu bua kulongolola. Padi bantu kabena ne miaba ya kulala, bantu badi bakeba anu bua kuibaka. Padi mikenji ya ditunga minyanguke, bantu badi bakeba bua kuyilongolola. Malu onso adi ne tshikondo tshiawu, tshikondo tshia kushimbula ne tshikondo tshia kuibaka. Tshilejelu tshia ditunga dietu dia Congo bikondo bionso bintu bionso mbinyanguke, kabayi bafuta bena mudimu bikondo bikuabo, kukosa kua nsambu kakuyi kulelela. Kadi kayi lelu tudi tuamba ne etshi ntshikondo tshia kulongolola ne kuibaka, c'est le temps d'organiser et de construire. Bana betu, padi mukanda wa Nzambi wamba bua se malu onso adi ne tshikondo tshiawu, mbuena kuamba se kudia kua nsua mpasua, c'est-à-dire à temps et non à contre-temps. Quand la Bible dit que il y a un temps pour chaque chose, c'est-à-dire à temps et non à contre-temps. Bana betu, mu kulondolola kua bikondo ebi bionso bidi bitedibua mu mukanda, bikondo bionso bidi patupu. Dans cette longue énumération, la somme de chaque couple de moments donne un résultat nul. Butudi nabu mbua kumanya mbua se, tshikondo tshionso tshidi ne mushinga watshi. Il faut pourtant reconnaître que chaque temps a sa propre valeur. Dans ce balancement du temps, le sage que nous appelons ecclésiaste est celui qui saisit la bonne occasion au moment opportun. Butudi ne bua kumanya mbua se, tshikondo tshionso tshidi ne mushinga watshi. Mu kutapulula kua bikondo ebi, muambi muntu udi ukuata kashama mu malambalamba. Padi umona tshikondo, udi wamba ne, etshi ntshikondo tshia bualu kampanda, mbimpe tuenze bualu ebu mu tshikondo etshi. Muambi udi utusengelela wamba ne, malu onso adi ntshikondo tshiawu, tshikondo tshia kuibaka, tshikondo tshia kushimbula, tshikondo tshia kufua ne tshikondo tshia kubika. Nunku lelu tudi tuakula pa malu a tshikondo tshia kuetu mu Congo. Bana betu, bualu bumue bunakuyila mu matuku a muoyo wanyi bua tuetu bantu bafike, katuena ne tshilela tshia kunemeka tshikondo anyi diba nansha. Tudi mua kufila bilejelu bamba nansha ne, tudi mua kupetangana mu tshibilu kampanda diba kansanga ne umona bantu baluala diabu diba diakadi balongolola umona ne didimba. Kadi mukanda wa Muambi udi utuambila ne, malu onso adi ne tshikondo tshiawu. Mbimpe tutamba kutumikila bikondo. Nunku lelu eu tuakubala mu mukanda eu bua ne malu onso adi ne tshikondo tshiawu. Bualu kayi diyi edi lualu kutudi diba edi? Diyi edi lualu kutudi bua kuvuluija bena Kongo mbua ne ditunga dietu dia kupita mu bikondo bishilashilangane bitudi tuetu kabidi bonso bamanye. Tuakadi ne tshikondo tshia Lumumba ne Kasavubu, tshiakadi tshikondo tshia kukeba kua dipanda. Malu onso ne tshikondo tshiawu. Tuakadi ne tshikondo tshia Mobutu, tshikondo tshia bobumue mene buakadi ukeba bobumue bua ditunga bua bana ba ditunga, kadi bionso abi bikala anu mu tshimbambila menese mudi bamba bua ne mu dictature. Tuakadi ne tshikondo tshia Mzee Laurent Kabila, tshikondo tshia mvita itudi nayi too ne katataka bidimu 20 ne bia pa mutu. Kadi bualu bumue mbua se, buakashiye mbua ne, katuena mua kutungila ditunga dietu, de ne jamais trahir le Congo. Tuakadi ne tshikondo tshia Joseph Kabila, tshikondo tshitu tubikila ne tshia ngombe mizaze, temps ou periode de vache maigre, mudi muana wa muena Kongo muikale musomba mu buloba buende bu mupika, kutata, kubanda ne nzala, bakeba too ne mayi a kunua kabayi bamona. Kadi lelu tudi mu tshikondo tshia Felix Tshisekedi, ntshikondo tshia kulongolola, tshikondo tshia kuibaka, tshikondo tshia kukeba bobumue, tshikondo tshia bulumbuludi bujalame. Mu tshikoso, bu mudi bamba kuetu mu tshiluba bua ne, ntshikondo tshia mayowa. Butudi nabu tuetu mbua kumutua nyama ku mikolo, bu mudi tshikondo tshionso tshidi ne diba diabu, tshikondo tshionso tshidi ne bualu buawu. Nunku mukanda wa Nzambi udi utuambila mu mukanda wa Muambi bua se, malu onso adi ne tshikondo tshiawu, tshikondo tshia kushimbula ne tshikondo tshia kuibaka. Nunku tuetu tusengelele bana ba muena Kongo muaba wonso utudi tuikalangana, mbuana butudi nabu mbua kukuatshisha mukalenge wa ditunga, bualu bua tshikondo tshidi yeye natshi ntshikondo tshia bulombodi bujalame, tshikondo tshia bulumbuludi bujalame, tshikondo tshia kuikala mu bobumue, bualu bua muana wa muena Kongo bonso buetu tudi bantu bamue. Malu onso adi ne tshikondo tshiawu. Diyi edi ditukoleshe, ditusankishe mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tulualu kuudi bualu bua udi Nzambi muimpe. Tuasakidile bualu bua udi utuyisha ne malu onso adi ne tshikondo tshiawu. Kudi tshikondo tshia kunyanga ne tshikondo tshia kulongolola. Kudi tshikondo tshia kushimbula ne tshikondo tshia kuibaka. Mukanda wa Nzambi wa kututekela Nzambi wetu utshidi utuyisha ku tshikondo ne ku tshikondo, uvuluija bana ba muena Kongo muaba wonso udi bikalangana bamone bikondo ebi bionso bituakupitshila. Bikondo bia kupitshila bankambua betu, kuakadi bikondo bia bupika, kuakadi bikondo bia kulua balombodi bua kukeba dipanda, bikondo bia kulua bakuabu bua tuetu tuikale mene mu buobumue, bakuabu bakulua bu bena tshinyangu ne babutudi ba bakuabu ne mashi a muana wa muena Kongo akayi panshi. Kadi mpindieu etshi ntshikondo tshimpe tshidi tshikondo tshia mayowa, tshikondo tshia kulongolola, ntshikondo tshia kuibaka bu mudi mukanda wa Muambi wamba. Tuasakidile bualu bua udi utuyisha nunku. Nunku nyuma asonsole bana ba muena Kongo miaba yonso itu tuikalangana tuelangana meji bu muakadi bena Isalele belangana meji bua kupiana mu buloba buabu. Tuakamona bena Ebelu mene mu buloba bua Ejipitu kunyima kua bidimu 420, kadi bakadi ditekemena dia kupiana mu buloba bua bankambua babu. Bu muwakutuyisha mene mu nsumuinu ya bankambua bua ne, Kuenu kundela, nansha bakuamba nzala, ashakoazosonie bo. Nunku usonsole mitshima yetu, bualu tudi bamanye ne bana betu badi kuetu badi batata. Kuasha mukelenge wa ditunga udi utata butuku ne munya bua ditalala dikalaku. Tutulombela aba bonso badi basama, wewe tshianza tshiebe tshia bondopi tshikala kudibu. Tulombela aba bonso badi mu nzubu ya binyongopelu bua bamue betu bakutushiya. Tutulomba bua musuka wa muanetu Leon Abe Leon Mubikayi ne muanetu Emmanuel Mukata, mioyo yabu ikale munda mua tshianza tshiebe. Bobo bikishe muaba udi bansantu bonso bikishe too ne dituku diadia. Tutulombele masalayi etu adi luseke lua Est mbua ne wewe Nzambi utamba kubalama, bualu bua mbasue kulama ditunga dikala mu ditalala. Tuasakidila Tatu, tulombele bambi ba Nzambi, tulombele aba mene basungula bebe batu tubikila ne badepite bakasungula badi mu Assemblee nationale, mbalombodi babu, ubapa meji ne lungenyi bua bamone mua kuela mikenji idi mua kukuatshisha bantu bebe, bualu wewe mudimu wa kubabikidila ne mudimu udibu bua kuenza. Tukulombe nunku Tatu, witabuje kulomba kuetu ne dibenesha dietu. Katata kudiye dimanya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele, Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukelenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame, anusankishe. Yehowa anulame, anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena pa nanku didia wewe, Yehowa dibue dianyi, Yehowa ngabu wanyi, Nzambi o Nzambi.